Namanya dari apa, disebutnya mulai tahun berapa itu ada Pinang Sia, Taman Sari, Kampung Tangki atau Bollywood. Tahun berapa itu mulai disebut nama-namanya? Datang dah kemari dah. Pokoknya lengkap, cakep, mantep, penuh pendidikan. Ketinggalan ente kalau kagak kemari. Sampai bulan Agustus nih, 17 Agustus. Datang nih. Nih lihat, biar tahu sejarah kampungnya. Assalamualaikum.